Tri Gaeafol bach yn cario ni'n dau. Dros y mynydd I hewl ac nai. Dŵr yn y afon a cherrig yn swic. Cwymp yn y dau. A weld yna chi dric. Y peryg mwyaf yw iddo oeri yn y dŵr a wedyn marw o'r oer fel. Dwi'n teimlo'n byd. Dwi'n mynd i eto, chydig yma. A dyma fe ar action man I hun, Meical Owen! Meical, dy challenge di fyna. Fi di dechrau yn gwylio hwnna, ond... Dr White, nes i marw, dwi dal yma. Fyna'n un peth. Be yn union yw'r challenge? Y challenge ydi bod cymryd rhan mewn pencampwriaeth Nofio Gaeafol, y byd. Waw. Ia, so... Nofio Gaeafol? Ia, Nofio Gaeafol, basically mynd I dŵr oer. Sut nath effeithio dy gorff di ta? Wel... Dŵr oer, ti'n fel mae'n effeithio cyrff i pobl. Wrth gwrs, dwi'n gwybod, oedd o'n effaith afiach, sy'n ei ddeud, rili. Oedd o'n fatha, teimlo fatha llosgi, lle, dŵr oer, o'n llosgi chdi gyd. Pencapwriaeth tramor fyd, mae'n rhywun eisiau am? Ia, yn Bled, yn Slovenia, athyn ni. Ac newid dod nôl, sy'n dwytha, dwi'n sti. A ti ddim yn gallu gweud sef mae'n Dwi'n gallu gweud yn byd, na, dw. Jyst bod o'n brofiad anhygoel a swn i'n neud o eto. Mae'n edrych yn gyffroes, mae'r cyffro'n ormod I Nigel Owens, fyd hyn. Mae'n angen chdi gael ddŵr oer, dwi'n meddwl. Mi gael awn bant. Felly dyna ni, nawn ni weld dy challenge ni wythnos nesaf. Sori, dwi'n meddwl deud yn byd, ond. Mae'n exciting. Dim byd arall? Dim byd arall, na. Dim byd. Ond mae'n exciting iawn. Lle gwylwch allan. A mae'n 4 wstos hann efo. Treat bach I chi. Felly dyna ni edrych mlaen I weld yr her yna yr wythnos nesaf, ond diolch yn fawr iawn Meical Owen. Diolch yn fawr.